Pangulu no atau Datuak no MZ Sen Majo Nan Sati, kini bagala Datuak Bagindo Sati. Tungkek Aprizal Rangkayo Sati, dulu no kini bagala Majo Nan Sati. Angku no Haji Muhammad Rizal Sutan Pamuncak, dulu no kini bagala Angku Batuah. Angku Datuak, bari tantangan urang nan batigo, bacurai bapapan sabanta ko. Kok lai basobok di balai nan rami, di jamba nan mahubuang, kok ka bukik samo baok mandaki, ka lurah baok samo manurun. Kok basobok di balai nan rami, jamba bahubuang, nak mintak di musauan. Kok dak duduak baiyo tagak baramuah lo bagi Angku Datuak.